Bankada Fretilin konsidera nomeasaun Longuinhos Monteiro ba Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia ne'e hanesan ema kanek boot ida. Tersa-feira semana ne'e, liuhusi plenária, deputadu bankada Fretilin, Dário Madeira dehan, veteranu sira ne'ebé luta durante tinan 24 nia laran, nunka hakanek sistema justisa. Ha'u husi ha'u-nia lamentasaun. Será que nomeasaun foun nia bele garante orden konstitusionál, bele garante justisa? Ne'e ha'u-nia perguntas. Será que troka komandante amigu? Ou komandante foun, ou diretór foun bele rezolve problema sira ne'ebé akontese? Será que troka ne'e la partidariza instituisaun sira-nian? Tanba karta ezonerasaun ne'e iha laran, porque dehan katak tanba diretór SNI sesante ne'e tanba partidariza SNI. Ne'e la'ós ha'u mak ko'alia, komandante rasik mak ko'alia liña vídeo ne'e agora virál. Triste uitoan. Veterano, 24 anos. Troka fali. Nia iha kanek. Eis-gerrilleiru. Maibé nia nunka kanek ho justisa. Nia nunka kanek tanba nia halo injustisa ruma ba Estadu ida-ne'e, ba rai ida-ne'e. Troka fali ho ida kanek boot. Será que ida-ne'e mak justisa? Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba ne'e kazu iha tribunál hela. Diretór ida ne'ebé atu troka. Preokupasaun hanesan mai mós husi deputada bankada Fretilin, Helena Martins katak, Diretór Jerál sesante SNI, Koronél Amiko ninia mandatu sei hela tinan 2, maibé tanba ódiu vingansa, governu ezonera tiha nia, sein lamentavel. Forsa nafatin ha'u-nia kamarada sira ne'ebé ohin foti ona kestaun kona-ba troka señór diretór sesante husi SNI ninian, señór Domingos de Cabra Amiko, ne'ebé ninia mandatu ne'e sei falta nafatin tinan 2. Tanba saida maka hetan lalais ezonerasaun ida-ne'e, ita hotu-hotu oinsá maka fó kontribuisaun para rai ida-ne'e atu ninia dezenvolvimentu ida la'o ba oin. Labele hodi vingansa mak hodi halo fali ezonerasaun ne'e karik. Tuirmai públiku nonook, universidade sira mós nonook, akadémiku mós nonook, organizações não governamentais hotu-hotu nonook. Pena ema ne'e veteranus 24 anos, maibé ita hotu-hotu nonook. Ne'e sinál katak injustisa boot mosu iha rai ida-ne'e. Depois, saida maka akontese ba oin? Señór ida ne'ebé sei iha problema, ita la kestaun kona-ba ema bele de'it. Maibé faktus ne'ebé hatudu iha média katak nia ne'e iha duni problema. Ema kaer katana de'it, lori fatuk de'it, povu lori fatuk, lori katana de'it, ita tenke boroboro lori kedas ba komarka. Ida-ne'e dehan fali lae. Entende? Tanba ne'e mak ita presiza hotu-hotu halo avaliasaun hamutuk ba kestaun ida-ne'e. Enkuantu deputadu husi bankada CNRT, atuál vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, kongratula Diretór Jerál SNI foun, no husu bele hadi'a di'ak liután servisu intelijénsia nian, hodi kontribui informasaun no asegura Estadu no nasaun ida-ne'e ho prinsípiu Estadu de Direitu Demokrátiku i ba Estadu independente. I apresiasaun boot ba dedikasaun tomak Diretór Servisu Nasionál de Intelijénsia sesante nian, Komandante Amiko, veteranu boot ida, ne'ebé kontinua iha tudu ninia dedikasaun, kompromisu sira, 24 anos ninian kona-ba libertasaun da pátria, kontinua nafatin veteranu sira kontribui hodi harii, hametin no konsolida nafatin Estadu ida-ne'e, agradese ba dedikasaun sira-ne'e hotu. Ao mesmo tempo, parabéns ba novu diretór ne'ebé hetan konfiansa hosi nonu governu konstitusionál, nafatin ita hanoin katak timoroan hotu la iha ema ida sei hanoin aat ba Estadu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Ita hein katak ho diretór foun, bele hadi'a di'ak liután servisus de intelijénsia ne'e, hodi kontribui informasaun sira ne'ebé bele asegura Estadu no nasaun kaer nafatin ninia prinsípiu nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku i Estadu independente. Portantu, serimónia reentrega servisu husi Diretór Jerál SNI sesante, Koronél Domingos de Câmara Amico, ba Diretór Jerál SNI nomeadu, Longuinhos Monteiro, realiza iha tersa-feira loron 5, kuaze tuku walu liu minuto tolu nulu, iha Caicoli, Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.